Katipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na. tutugunan ding makatuki Pablo and Reynaldo Giao, Les Constantina Pimoar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Manlutak, Medina and Polintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Chinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalyan, Doktora Leleng Santiago and family, Sikat and Almario family, Nico Mendoza, Rosario and Edgardo Gaza, Lydia Tan, Nicodemus, Ernesto Nicodemus, Pilar Tan, Ramona Contreras, Prelina Sabido, Ladin Sabido, para king birthday nang Karen K. Vitug, Remy Aguilar, Christian Paulo Mendoza, Santiago Gosum, Camille Sunglao, Franz Ann Makabayan, Franz David. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emmy Lou and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa and Jeline Mariano, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Tita Gosum, Crisanto Santos, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Mary Chris Sason, Allen and Manette Mangalan, Rexen David, Rochelle Marie Chipe. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echague, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carreon, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta, Zairil, Wela, Janjan, Raquel, Joel, Edna, Rayel, Roman, Dr. Aleni Arroyo, Lorna Bituin, at Ronel Ivan Salonga. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Jose Sr. and Jr., Magdaleno, Severino, Benjamina, Andres, Julieta, Clara, Jenedine, Lydia, Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Huang, Kenching, Lorenza, Monica Villarama, Arnel Kasupanan, Colombina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Jove Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Rosita, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Victoria, Anselmo, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Francisco, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Angel, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Jesus Soriano, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Zenon, Nick Arcilia, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Mariano, Marcelina Turla, Salome Turla, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Rosalia Palacio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Sr., Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Maximo, Ponciano, Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie, Rey, Luz, Reino, Mariano Turla, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victoria, Rosendo, Jesus, Joy, Maria Gasa, Antonio, Jose Bustos Jr., Jose Vergara, Adriano Laico, Juanita Maglalang, Federico, Felicidad Parico, Benedicto, Arsenia Hinco, Maria, Arsenio, Veronica Cruz, Feliciano Bautista, Antonio, Beatriz Bautista, Julian, Paciencia, Caranay, Marcial, Felisa, Simeon, Dante David, Maxima, Jose Sunglao, Santiago, Consolacion Gozum, Irene Turla, Tita Tigzon, Jimmy Vitug, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Hinco, Claudia, Corazon, Lisel David, Roger Chua, Primo Alfonso, Arsenio Nanyawa Jr., Seling Abdul Hamid, Juan Inga Ilag, Arsenio Sr., Josefina, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at lugud ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Pio, metung a Santo Papa. At king kekatamung ebanghelyu, damdaman taya ing Ginu nung makananu yang meging malam, ampo nung makananu yang meging maganaka, nung makananu yang meging mapamye, lalung-lalu na karing taung mababa a inaus na bang kanita magobra king kayang asikan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, pasibayu ganakan at sisian tala ring kekatamung kainan at pamikasala, at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios, ban na katamung pasiknangan. Ginu, ikang memili kang San Pio Kapulu, ban tandanan mi ya bilang ing Papa ning Santisimo Sakramento. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging uliran nang San Pio Ikapulu, king alang pagal at sigasig nang magobra laban king modernismo. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minantabe kang Papa Pio Ikapulu, ibat king debotung pari at obispu papunta king metung a papa, king panaun na ning maragul a pamagbayu king Santa Iglesia. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sanang parati king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ban ipaglualu ing kasalpantayanan Katolika at ban gawan bayu ing sablang bage kang Kristo, kitmuan me i San Pio Ikapulu king kabiasnan ning banua at king tenakan ding apostol. Tairan da ke sana papunta king kayablasan ning alang anggang bie ring keyang alimbawa at turu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, magsalita kang laban karing pamuntuk na ning Israel. Sabian mu ing ula karela, at king aku, ing Ginung Dios, pasabi ku karela king ila makalunus na la ring pastul ning Israel. Lilingapan yu ing sarili yu, dapot kapilan man e yu lalingapan ding tupa. Inuman yu ing gatas, misusulud kayung imalan a megawa king bulbul da ring tupa, at pupulkirian ye ing pekamasanting diling tupa ban kanan ye. Dapot kapilan man, e yu la lilingapan ding tupa. E yu la lingapan ding maina, e yu la pepakanan, pepakayapan ding masakit. E yu la inulu ring mesugat, at e yu la penintun ding melili o ring mebating. Bagkus meging mabagsik kayu karela. Misalbag la ring tupa uling ala lang pastul, at ding mangalyap a lasip, ila ring mekamate at mengan karela. Iti ya ing sangkan nung bakit lito-lito la ring kanakung tupa karing mangatas a bunduk-bundukan at bunduk. Mikalat la king yatu, at ala metung man migmalasakit o menintun karela. Ngeni ikayung pastul, aku ing Ginu, makiramdam kayu king sabian ku kekayu. Kabang aku ing Dios a mabie, Mayap ing makiramdam kayu kanaku. Lisuban da la ring mangalyap a lasip ding kanakung tupa. Pete ra la at pengan uling ala lang pastul. E ra la pigkapilitan penintun ding kanakung pastul ding tupa. Ing sarili la ya ing karelang lilingapan at aliwa ring tupa. Inya ikayung pastul, makiramdam kayu kanaku. Aku ing Ginung Dios. Papasyag ku king aku ing kekayung kasalang. Ilako ku la kekayu ring tupa ku, at kapilan man e ra na kayu paintulutan maging pastul da. E ku na paintulutan king ing sarili yu ya mu ing bukud yung lingapan. Iligtas ku la ring tupa ku, at e ku paintulut ing kanan yu la. Aku ing Ginung Dios, sasabian ku kekayu king aku ing lumingap karing tupa ku, at ingatan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan na ning katuliran, king uli na ning keyang lagyu, agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, ala kung pitakutan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanakung babie sikanan lub. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku karing sablang aldo ning bie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku manggaman kapilan. Pakibat. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawang mayap ing dapat na. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnan a ubas. Linwal yang abak a maranun ban manintun a upahan nang magobra king keyang pitatamnan a ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryo patingapun, pepatpuntalan na la king pitatamnan nang ubas. Linwal yang pasibayu itang mag-alas 9 ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman makipagobra king pitatamnan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo. At anyang bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5 inyang linwal yang pasibayu at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. Nung makanyan, munta kayu naman at magobra king pitatamnanan kung ubas, ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, ausan mu la reng magobra at bayaran mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa at tauli mu la ring minuna. Inyang linapit la ring meyakwang megobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding minunang grupu ila na ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit makanyan. Dapot makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryo. Anyang tinggap da la ring upa da, migreklamu la king makibandi. Metung la mu pung oras deting tauling makipagobra, ngarang sinabi, bakit pekilupa yu la mu upa kekaming megobrang patingapun at mibata king pali na ning aldo? Aba, abe, nganang mekibat ning makibandi king metung. E ra ka piperwisyuan. E wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo? Ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kwalta ku? Magkagalang mangalalu ka mu, uling maganaka ku. Nganang memupus migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Atin ko pung kakilalang taung mapangalalo. Itang dininan mu ne, kaybat akit nitang keng kapatad na, e ne pa buri itang binye mu kaya. O kaya naman, mikasundu kayu na dinalan mu. O neng ikit na mas maragul ing binye mu king kaluguran na. E wari ing aus tamu kareta mapangalalung tau. Balu ku dakal tamu kakilalang makanyan. Lalu na potang ing pisasabian, regalu, aginaldu, ampong material a bage. Maralas, dakal taung mangalalu. King kekatamung ebanghelyo ngeni, oyan ing metung a pisasabian king ebanghelyo nang San Mateo. Ating taung mangalalu. Bakit? Uling detang minunang talapagobra na ning metung a makibanding ubasan, patingapun lang megobra. At kaybat mekikasundu lang mibayaranan metung a denaryo. At kaybat detang megobrang tsa metung mung oras ampong kapit nang aldo, aba, parehas la mu upa. You know, king arapan na ning katutuan a ini, king arapan da ring material a bage a papakit na ning Ginu, neng kai akakalingwan da retang minuna nung nanu ing kasunduan a tingwanan da. E wari bayu la tinangu ampong munta king ubasan, mekikasundu la na ing upa da metung mung denaryo. At detang tauling kinua nang magobra ning Ginu alang kasunduan nung magkanu. Basta ing binye na, ing instruction karela, sige, munta kayu king ubasan ku, magobra kayu karin, at swelduan da kayu. O ita mu ing instruction. Pero karetang mumuna, ing instruction, o bayaran da kayung tsa metung a denaryo, munta ko king ubasan ku, patingapun, magobra kayu. King ebanghelyo nang San Mateo ngeni, balamu mu wari papakit na ning Apung Ginu ing atin yang favorite. Balamu mu wari itang expression tamung e pante ing patak na ning uran, nga tamung sasabi. E pante yata ing panlalawe na ning Ginu kareting talapagobra. Pero ing tutu, nung lalawen ye ing paralan na ning Apung Ginu, we cannot really question the generosity of God. And I think this is the message of today's gospel. Do not ever question the generosity and kindness of God. Uling ing Dios meging malam ya kekatamu karing miyaliwang paralan ampong pamangailangan tamu. Ing Dios meging malam ya kekatamu basi king sitwasyun a pagdalanan tamu. Isipan tamu, isipan da retang megobra king ubasan na ning Ginu, mas kaluguran na la retang talwi, mas favorite na la uling parehas mu ing sweldu da. Ditak a pagal pero dakal a upa. Kaybat detang minunang magobra, dakal a pagal pero ditak a upa. Pero e da akakit, detang minunang talapagobra, itang metung a katutuan a ila ing minunang inaus na ning Apung Ginu. Ila ing minunang pigkatiwala na ning Apung Ginu ban magobra ketang ubasan, ketang pitatamnanan nang ubas nining makwaltang makibandi. They lose the opportunity to see that they are more than the others because God is giving them chances. Nung kaya pin maralas, nga tamung kukutang at nga tamung magsalita, itamung sisimba, "Ginu, kaluat ku nang susuyu keka. 33 years na kung susuyu king pisamban. O ba't makanyan pa ing ablas mu kanaku? O ba't mesakit yang malala ing asawa ku? Ginu, ala na ku man gagawan marok, ing egana-ganang bie ku, dinaun ku keka andat Domingo sisimba ku. O ba't yaku ing peyung burisan mu? Ginu, ing anak ku magserbi ya, ing asawa ku EMDC ya, yaku maglinis ku king pisamban, at metung ku karing apostolado ning panalangin. Balang mumunang Biyernes ning bulan, mangadi ku, makasiklod ku king arapan na ning altar. O ba't anggang ngeni, e pa mu rin sasalese ing bie mi?" Pero nung lalawen yu, 33 years ago, sidsad na ka ning Apung Ginu. 33 years ago, karakal kalam ing binye na keka. 33 years ago, karakal na binye, miyaliwang pamakitagud ning Apung Ginu. Bang kanita pilasan mu, ampong paulagan mu, itang konkretung paralan na ning pamipakit na king lugud mu. 33 years ago, misasadsad ka at anggang ngeni, atyu ka. Ing problema pu kasi kekatamung tau, potang mamie yang kalam ing Apung Ginu, makalawe tamu karing aliwa. Potang mamie yang kalam ing Ginu, makalawe tamu ketang kung nanu itang material a tinggap da. Anya e tamu akakit nung nanu ing atin kekatamu. Dinan da ko pung alimbawa. Ing siping mung bale, kasanting ning bale na, karagul na. Kaybat pangamal da ring gamit na. Atin yang mangasanting a saken. Ot ika, kalati na ning bale mu. Kaybat ala ka man saken, mag-commute ka mu. Mainggit ka uling mas makwalta ya keka. Pero nung lalawen mu, king dagul na ning bale na, yang diling makatuknang, yang diling mamangan, ala yang kayabe, lalu na potang bengi na. Pero ika, malati ya ing bale, kumpletu ya ing pamilya, masayang abe-abe, atlung beses mamangan. Ing anak na ning kaluguran mu, lisensyadu ya, engineer ya. Kaybat top one ya pa king bar exam, king board exam. Ing anak mu rugu, e ya man meyari. Ing anak mu rugu, angga ya mung high school. Mainggit ka. Pero nung lalawen mu, masanting ya pa obra ing anak mu kesa ketang anak nang lisensyadu. Masanting ya pa sitwasyun ampong kabilyan ning anak mu kesa ketang anak nang meyari ampo pang lisensyado. Maralas, e tamu akakit itang kalam, uling parati tamung makalawe nung nanu ing ala kekatamu. O ini siguru ing panagkat kekatamu. For us not to question the generosity and kindness of God, let us first appreciate the different graces that we have. Let us try to appreciate retang miyaliwang pamakitagun king bie tamu na ing Apung Ginu meging malam ya. Retang panaun a e na katamu likwan. Retang panaun a inantabayanan na katamu. Retang panaun a atyu keng masipit a kabilian, pero akabyusan tamu. O reta siguru, retang panaun a asabi tamung e ya mu metung a denaryo ing binayad na kekatamu. Nune labis-labis pa at migit king anyawaran tamu. Do not ever question the generosity of God, because God has been generous to us in a very different way. Meging malam ya at siguradung meging generous ya kekatamu karing miyaliwang bage king bie tamu. Siguru e ta man akakit ngeni, e ta pa man atalan ampong ikwa nung nanu la retang bage a reta. Pero e kami gaganaka. Datang ing aldo, king panaun ampong pamakitagun a e mu asahan, ing Dios ipagkalub na ing maragul nang diling kalam, igit pa king kekang asahan. Potang ing Apung Ginu mamie ya, potang ing Apung Ginu mamaralan ya, itang kalam a ibie na keka, migit ya pa king kekang inyawad, at migit ya pa king kekang asahan. Do not ever question the generosity of God, because God has been generous to us throughout our life. Nung kaya pin, king katataulianan ning ebanghelyo ngana, ring mumuna mitalwi la, at ring talwi miyuna la. Ing buri nang sabian, simple mu. Nung anggang ngeni rereklamu ka pa at mangalalu ka karing kayatinan na ning aliwang tau, kapilan man e ya sumulung ing bie mu. At uling e ya susulung ing bie mu, kapilan man pane ya mung atyu king kagulutan da ring taung kakainggitan mu. Lesson: do not ever question the generosity of God, because God has been generous to us throughout our life. Amen. Manalangin ta king malugud tamung Ibpa a mitmung kayapan a lub, makiramdam karing panalangin ding keyang anak. Nga tamung manalangin, Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra, para king ikakayap ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibiebie lang dakilang pamibiebie agpang karing turu na nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapuspalad kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ibpa, itatag me ing kayarian mu karing kekeng sarili at pagkaluban mu keng makaintinding pusu Ba ming akilala ing kaburian mu at arapat ing ikatula mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sanang tanggapan deting kekaming ain. Atukyan mi sana ing alimbawa nang San Pio Ikapulu, ban makalapit kami kareting misteryo king mipnung kagalangan, at tanggap karela king matibe kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Pio Ikapulu, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing keyang pamangalung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban kanita makisanmetung kaniting banal a kapagmasusyan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang mal a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal, kambe nang San Pio ikapulu, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawen mu ing kayapan na ning Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing Korderong milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisanmetung king banal nang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung ing upaya ring kalam a tinggap mi kaniting kapiesta nang San Pio Ikapulu, mamunga lang lubus kekami. Mananu na sana ing iting Eukaristia, iyatad na kekami ing saup mu king bie, at tairan na keng papunta king tula ning alang anggang kapupusan a bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Do not ever question the generosity of God, because God has been generous to you even from the start. Kekayu ngan pung anggang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti At bendisyunan na ko sana at ingatan antabayanan at pakamalan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.